Tothagoto Bhogoban Buddhore ebong Sorobhikku Arahat Sroddheyo Bonobhantere bondona. Uposthit Rajbono Biharor Songho Nayok ebong Rajbono Biharor prodhan sisyo Sroddheyo Pragya Alankar Bhantere bondona, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore bondona, uposthit somobeto dur durantottun ebong ei elakattun sokol punyarthi brindo onore mor bektigoto pokkottun ebong Bodhipur Bono Bihar Porichalona Komitir pokkottun bekkunore nomoskar ebong shubhechcha janeinei mor shubhechcha boktobbo arombo gorongor. Ei shubhechcha boktobbor moddhe mor jodi hono bhul truti hoi thange oi, tumi khoma gune seba bili mui aja gorong. Jai hok, ecche olode 28 October, roj Mongolbar. Ecche Bodhipur Bono Biharot 11tomo danottom Kothin Cibor Dan ami udjapon gorilong. Ei udjapon komitir dirgho prai ek mas age hoite ami ei subo danottom Kothin Cibor Danan ami prostuti loi ejir. Ei prostuti lode solat amar ei elakattun ebong bibhinno elakattun jara hamondi arthik bhabe ebong ei ham utsaho dinedi ei danottom Kothin Cibor Dan guribatte amare utsaho prodan gocchon ebong ei danottom Kothin Cibor Danan gotton je jara ei ham gurinei ebong ei je sara ret bebi jara ben gurinei uri ei je danottom Kothin Cibor Danan gum no jene no jei tara je menan gurinei uri ei je ciboran sompadon gocchon ebong ei je goto hille hoite jara ei punnarthi brindo unore ebong onnanno manuchunore, punnarthi brindo unore je ranna bannai habar tabar bebosta gocchon ebong ei punnanusthanot jara swechchasebok daitto palon gocchon ebong bibhinno hamor sohojogita gocchon, sette bilinei mui tarare amar ei Bodhipur Bono Biharor pokkottun tarare antorik obhinondon, nomoskar ebong shubhechcha janangor. To jai hok, ei Bodhipur Bono Biharor subo danottom Kothin Cibor Danan amar sudu Bodhipur gramor ado manuchune eka darai ei danottom Kothin Cibor Danan sompadon gorana hono dinoi sombhob noi, no do. Ecche jodi bibhinno elakattun ben bunine ebong bibhinno bhabe sohojogita prodan gurinei hinang hoide ecche amar danottom Kothin Cibor Dan ami sompadon gotton, gorilong. Sette milinei mui arekbar bekkunor pokkottun dhonnobad ebong kritoggota janang. To jai hok, mui do dirghayito bek boktobbo no dim. Ama hiyongan ami bekkune hobor pei. Idu bohut bojor hoite hinang hoide ei amar Bodhipur Bono Bihar protistha lab gore. To jai hok, hinang hoide ami 90 dosokor agondi hoite amar idu Bonobhante bes koyekbar idu ecche. Idu ene ami hinamodi jokkon Bonobhante idu ecche, ene ami idu Sakka Bono Bihare se protistha lab gocche. Protistha lab goranar por hoite ami asole ei je Bodhipur Bono Biharot, jodio ba ami elakan huboi sundor, gaj gajala degor, asole ami temon bihar ebong ei je rastaghat temon unnoyon guri no pari. Tobu ami elakabasir prochestai ebong sorkari kichu prochestar ami, tumi hoyto hobor po, ei je samne kichu je biharan ami notun guri oddek guri guri roi age. Siyen jela porisottun ami kichu ortho baroddo peyei, plus olode ei je adamor daittokkanottun hinamode arthik songroher maddhome ami ei biharan etuduku porjonto annei. To jai hok, uposthit somobeto punnarthiunor proti ahban ragem ebong bibhinno iyot jonoprotinidhi ecchon, sthaniyo ebong sthaniyor baire jara jonoprotinidhi ecchon, aja gorong ecche Bodhipur Bono Biharan sudu amar ekar noi, samogrik otte ecche bekkunor amar ei Bodhipur Bono Biharan. Ecche jodi ami bekkune hat bari no pari, ami jodi Bono Biharan, Bodhipur Bono Biharan jodi ami ei je bibhinno unnayonmulok karjokromani ami je osomapto guri age, siyeni jodi ami bekkune sohojogitar maddhome ami jodi hinamodi sompadon guri pari, tahole ecche je ami danottom kothin chibor danan ami sompadon gorilong, porobortite aro ittun bej dol dol ami onusthan program ami ayojon guri paribong, tomar bekkunor sohojogita jodi pei di oi. To jai hok, mui lamba suru ar bej no hom, porisese mui hombe ecche onusthanot sroddheyo bhante daire, Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho-nore ecche jodi amar hinamode boron poson, hinamode seba dan gotte solat amar jodi hono jante ojante ichchakrito bhabe ebong onichchakrito bhabe amar jodi hono bhul truti guri thei di oi, ami noto sire ami khoma prarthona gurir. Ebong ecche somobeto punnarthinor proti ami hoyto besi kichu tomare temon sujog subida di no pari, ebong hoyto jara dur durantottun ecchon tarare ami gome dale hoyto hana haddo habi no pari. Se dhoronor jodi amar hono bhul truti thei thai di oi, tahole amar ei je Bodhipur Bono Bihar Porichalona Komitir pokkottun ami khoma prarthona gurir. Porisese mui ar bej kichu no hom. Sroddheyo Proggalongkar Bhantere bondona, uposthit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore bondona, somobeto punnarthi brindonore bekkunore nomoskar ebong shubhechcha janei mor boktobboan sej gollung. Sadhu, sadhu.